Paj Huab, ua cas koj tuaj ib leeg chim chim koj na? Puas yog tias koj raug niag ntsej muag muaj hmoo ntawd tso los? Tsis yog nws tso kuv, twb yog hais tias kuv chim chim es kuv khiav nws tuaj xwb. Os, li ntawd los? Es nws ua cas koj ho chim no? Tsis muaj dab tsi thiab os, twb yog hais tias nws pheej xav txog nws tej qub hluas nkauj xwb es kuv chim chim es kuv thiaj li khiav tuaj ntawm no xwb os. Los Paj Huab, thaum ub es kuv thiaj tias kom koj hlub kuv no, koj mus xaiv nws xwb, cas zaum no es koj ho txawj nyuaj siab thiab na? Xwb, yog hais tias kuv paub tias zoo li no ces ntshe kuv twb xaiv koj lawm os. Los Paj Huab, es sim no twb tsis tau lig ne, yog tias koj tsis muaj siab hlub kuv tiag no rov qab los kuv mam hlub koj. Xwb, koj txhob dag kuv mas, kuv twb mus nrog lawv nyob lawm.